¿Sabías que en 1833 el cielo se iluminó como nunca antes? Fue la lluvia de estrellas más impresionante de la historia. Se llamó la tormenta de Leónidas. Miles de meteoros por hora cruzaron el cielo. La gente pensó que el mundo estaba acabando. Algunos testigos reportaron hasta 100.000 meteoros por hora. Era como si las estrellas cayeran a la Tierra. Este fenómeno inspiró estudios astronómicos y aún es recordado como un evento único en la historia. ¿Qué harías si presenciaras algo así? Gracias por ver este video. Si te gustó, no olvides darle like y suscribirte al canal. Hasta la próxima.